Oke pemirsa, kali ini saya mereview inilah Ginamo hasil bor apan. Ini Ginamo yang 250 watt namun tenaga hampir sama dengan yang 400 watt. Bukan hanya motor saja yang bisa dibor up, tapi ini Ginamo juga bisa dibor up. Kita ganti lilitan guys. Nah, ini kerjanya juga sangat satu sekali dikarenakan ini Ginamonya hasil bor apan dan sangat meledak. Garis cekat.